Una good afternoon, una good evening, my brother, my sister. I don still come again, una pikin. Na the same product wey I still carry come yesterday, na I still carry come again today o. This one na exactly the way I still take talk am yesterday. This one na the Life Plus producer. The Life Plus product. This business, e dey easy to enter. Let me tell you something now. For example now, I go Lidl, supermarket wey dem call Lidl. I buy something for there for myself. My girlfriend come say, go say, "Oh, my sister, that thing wey you buy for Lidl, I just like am. Where you for buy am? Come carry me go the place." You go carry am go. At the end of the month, dem no go give you any benefits for you to carry that customer go there. But this company, if you go there, you do sprayer for yourself. At the end of the month, you will still get something. You still get something for it. Okay, now I go this place now. You come join this business now. We no dey sell product o. We no dey buy am for their hand, come dey sell am. No. We dey buy am make we dey eat am for ourselves. We dey buy am make we dey use am make we take dey maintain our skin. We dey buy am make we take dey maintain our diet. We dey buy the product make we take dey maintain our fat. We dey buy am because of our good health. We dey buy am, we wan be a better person tomorrow. We dey buy this product to be the kind of stature you want. You understand? If you are a married woman, so that if your husband see you, he no go look outside again. If you are a married man, if your wife see you, you no go look outside again. This product will make you to maintain your marriage. This product will make everything balance able for your marriage. You will not get problem in your marriage when you start to dey take this product. Your husband no go dey look outside. Your wife no go dey look outside because you don dey take this Life product. This Life product will save your marriage. It will save your marriage. It will help you for your marriage, my brother and my sister. Come join Life Plus. Na free of charge. If you wan enter this business, e just dey easy. Contact me. I go just tell you wetin you go do. Na for you to register, pick product for yourself, for you and your family. You don blow, my sister, my brother. Una don blow be that o. Na free of charge o. You just do shopping now. Can you just imagine now? You do shopping on 60 euro or 70 euro for that place for a whole month. Then you still carry your friends go there. They still go do shopping. The same thing wey you see, the same amount wey you yourself still take use, take do spacer. Then at the end of everything, money wey you no suffer for. Account alert go just enter your phone. 300, 500, 1,000, 2,000. My brother, you no go happy? You go happy. You go happy. If you take this product now, you dey maintain your stature, you dey maintain your skin, you dey maintain your body, you dey maintain. Your husband no go fit look outside, I bet you. Any woman wey be say dey take this product, e dey maintain his stature. I never see the reason. Make we no dey deceive ourselves again, my brother. Abeg, I beg una in the name of God. Make una come join this business. This business is made for everybody. Make una no vex o, e fall for my hand. This business is made for everybody. As far say you dey this Europe, you go do this business. This company, e dey 65, 66 country na e dey. Even though say na Malta you dey, na Germany you dey, na Italy you dey, na America you dey, you dey London, me I no go cut my tongue. Anywhere, as far say na part of this Europe na you dey, you go fit do this business. Na only France and Italy, as I still talk am yesterday, na only France and Italy na im need document to take do this business. The rest country, una no need document to take do am. Na just for una to get una house address, una house address, una name, una bank account wey dem go dey put money for una every month. Na im dem need. Only France and Italy na im need document to take do am. Life Plus is real, no be scam. I know say many people go say, "All those people dem dey scam person." Wetin you no put money, at the end of a month, dem still pay you. That one na scam? Okay, you go buy product for their hand, you still carry your friends go there, you go buy product. At the end of the month, if you no get anything, you go away. Dem no tie you for there. But me, I dey tell una say this business, assurance 100% e dey for this business. Me, I like money pass any other thing. Una understand me? So if your money no dey the business, I no go dey come out like this, come dey talk. Una think say I no get wetin I dey do? I get work. Na my work na im be this one. Na this one na dey put food for my table. You understand me? So make una come join Life Plus. I go drop my phone number for una. Una wey ready to do this business, I go drop my phone number. Una go call me. Then I go put una the way una be say I go let una know the way una go take enter this business. E go just dey easy for una. You go just dey your bed dey sleep, you go dey receive your money. You go dey inside your bedroom, you go dey receive your money. You go dey inside toilet, you go dey receive your money. Anywhere you dey, you go dey receive. You go dey waka dey go for street, you go dey receive your money. Depends how you take work. If you want to eat 1,000 euro for that company today, today, you will do it. You understand me? So it's your work. Na your handwork na im go make you receive that money. My brother and my sister, make una wake up for sleep o. This one no be short thing so. This one no be say girls go carry bag, dem go stand for road. No. Boys go carry bag, dem go stand for short. No, this opportunity for you people. Opportunity for us wey be boys, wey be girls for this Europe. We wey be the single mothers and the married women. This one na the opportunity for everybody. Abeg, I use God take beg una, make una come join Life Plus. Life Plus go dey put money for una table. Life Plus go dey make una better. Life Plus, e go make una life dey make wana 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 like diamond. I use God take beg una, beg I dey beg una, and I go never leave una for waste until una go come join this Life Plus, until una go come dey make the same money wey be say me myself that dey make for this place, until una go come dey chop the same food wey me dey chop for this Life Plus before I go leave una for waste. You understand? So as all of us still dey this head, ha, I go continue to dey disturb una till una go come enter this business o. Come and grab your copy now o. Grab your copy, my brother and my sister. You understand me? So I don grab my own. No see the way I take hold my own join body, make dem no come collect am for my hand o. Na make me just hold am like this, my brother and my sister. Make una no vex o. Na the way dey do me for body, jiggy jiggy jiggy. Na make me just hold am like this. Una no see am the way I just take do am like this o. Make una come see join me, come see dey hold am like this o. My brother and my sister, money dey this business. I go drop my number as I first still talk am just now. Make una just call me jejeje, the way we just still take dey. Then una go just call me, I go just put una through for this business. Una no understand me so? Then as everything just dey go wana wana wana, everything go just still make wana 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 for una side. You understand? I too like una o, na make me dey come with this business o. I too like una, eh? Una no vex o. I no know na wetin I drink just now. Na im dey still dey do me wana wana for my mouth. You understand? I still dey let una dey know. Make una come o. Life Plus is real. Grab your copy. You know say as I be now, una wan be like me, or una wan make una even fair pass me, make una come o. See, we get many many products. If you wan make your yellowness, if you wan yellow, we get am. If you wan bleach, we get am. If you wan remove stretch mark for your body, if you wan remove pimples for your body, if you wan remove fatness wey dey your body, we get everything. If you wan remove all the spots, all the dots wey we take farm for Africa that year, if you wan remove everything, we get the product. Everything just dey nyafu nyafu. Make una come take am. Make una come grab the opportunity. Make una come grab the opportunity o. Grab your copy. Grab your copy. Na so I go still talk am reach for today o. Tomorrow I go still come with another gbedu again. Make una no forget o. Tomorrow make una dey wait for the second reggae. You understand me so? Make una come grab una copy o, my brother and my sister. Una come o. Life Plus is real. Life Plus is real. They will give you contracts, come with autonomous, everything. They will give you, you go use am take renew your document. No need for you go still dey go, wey be say business dey inside your house. You go go dey go Kaduna, dey go Abraka, dey go Enugu, dey go Owerri, go dey find wetin you wan take count, find contract wey you go take do your business, wey you wan take renew your document, wey be say Life Plus dey that place. My brother, forget all those things. Make you come Life Plus, e come Life Plus, e go give wetin you go take renew your document o. Life Plus go make you better. More you dey continue to dey bring customer, make dem come dey chop our food, more your money dey go. Na Bye bye. Till tomorrow. I love you. Mwah. I'll drop my phone number for there. Make una collect my phone number. Make una call me o. Una go enter this business the way una see take enter. Nyafu nyafu. Una go dey chop the money nyafu nyafu. Una go dey chop our product nyafu nyafu. Everything go make wala. Understand? Don't forget o. Make una see that button wey dey that place. Make una no forget to subscribe for me o. Make una subscribe for una pikin o. Una sister na everything. Subscribe. Subscribe for Life Plus, www.lifeplus.com. Subscribe. Bye. Una good afternoon, una good evening, my brother, my sister. I don still come again, una pikin. Na the same product wey una still carry come yesterday. Na I still carry come again today o. This one na exactly the way I still take talk am yesterday. This one na the Life Plus producer. The Life Plus product. This business, e dey easy to enter. Let me tell you something now. For example now, I go Lidl, supermarket wey dem call Lidl. I buy something for there for myself. My girlfriend come say, go say, "Oh, my sister, that thing wey you buy for Lidl, I just like am. Where you for buy am? Come carry me go the place." You go carry am go. At the end of the month, dem no go give you any benefits for you to carry that customer go there. But this company, if you go there, you do sprayer for yourself. At the end of the month, you will still get something. You still get something for it. Okay, now I go this place now. You come join this business now. We no dey sell product o. We no dey buy am for their hand, come dey sell am. No. We dey buy am, make we dey eat am for ourselves. We dey buy am, make we dey use am, make we take dey maintain our skin. We dey buy am, make we take dey maintain our diet. We dey buy the product, make we take dey maintain our fat. We dey buy am because of our good health. We dey buy am, we wan be a better person tomorrow. We dey buy this product to be the kind of station you want. You understand? If you are a married woman, so that if your husband see you, you no go look outside again. If you are a married man, if your wife see you, you no go look outside again. This product will make you to maintain your marriage. This product will make everything balanceable for your marriage. You will not get problem in your marriage when you start to dey take this product. Your husband no go dey look outside. Your wife no go dey look outside because you don dey take this life product. This life product will save your marriage. It will save your marriage. It will help you for your marriage, my brother and my sister. Come join Life Plus. Na free of charge. If you wan enter this business, e just dey easy. Contact me. I go just tell you wetin you go do. Na for you to register, pick product for yourself, for you and your family. You don blow, my sister, my brother. Una don blow be that o. Na free of charge o. You just do shopping now. Can you just imagine now? You do shopping on 60 euro or 70 euro for that place for a whole month. Then you still carry your friends go there. They still go do shopping. The same thing wey you see, the same amount wey you yourself still take use, take do spacer. Then at the end of everything, money wey you no suffer for. Account alert go just enter your phone. 300, 500, 1,000, 2,000. My brother, you no go happy? You go happy. You go happy. If you take this product now, you dey maintain your stature, you dey maintain your skin, you dey maintain your body, you dey maintain, your husband no go fit look outside. I bet you. Any woman wey be say dey take this product, e dey maintain his stature. I never see the reason. Make we no dey deceive ourselves again, my brother. Abeg, I beg una in the name of God. Make una come join this business. This business is made for everybody. Make una no vex o, e fall for my hand. This business is made for everybody. As far say you dey this Europe, you go do this business. This company, e dey 65, 66 country na e dey. Even though say na Malta you dey, na Germany you dey, na Italy you dey, na America you dey, you dey London, me I no go cut my tongue. Anywhere, as far say na part of this Europe na you dey, you go fit do this business. Na only France and Italy, as I still talk am yesterday, na only France and Italy na im need document to take do this business. The rest country, una no need document to take do am. Na just for una to get una house address, una house address, una name, una bank account wey dem go dey put money for una every month. Na im dem need. Only France and Italy na im need document to take do am. Life Plus is real, no be scam. I know say many people go say, "All those people dem dey scam person." Wetin you no put money, at the end of a month, dem still pay you. That one na scam? Okay, you go buy product for their hand, you still carry your friends go there, you go buy product. At the end of the month, if you no get anything, you go away. Dem no tie you for there. But me, I dey tell una say this business, assurance 100% e dey for this business. Me, I like money pass any other thing. Una understand me? So if the money no dey the business, I no go dey come out like this, come dey talk. Una think say I no get wetin I dey do? I get work. Na my work na im be this one. Na this one na dey put food for my table. You understand me? So make una come join Life Plus. I go drop my phone number for una. Una wey ready to do this business, I go drop my phone number. Una go call me. Then I go put una the way una be say I go let una know the way una go take enter this business. E go just dey easy for una. You go just dey your bed dey sleep, you go dey receive your money. You go dey inside your bedroom, you go dey receive your money. You go dey inside toilet, you go dey receive your money. Anywhere you dey, you go dey receive. You go dey waka dey go for street, you go dey receive your money. Depends how you take work. If you want to eat 1,000 euro for that company today, today, you will do it. You understand me? So it's your work. Na your handwork na im go make you receive that money. My brother and my sister, make una wake up for sleep o. This one no be short thing so. This one no be say girls go carry bag, dem go stand for road. No. Boys go carry bag, dem go stand for short. No, this opportunity for you people. Opportunity for us wey be boys, wey be girls for this Europe. We wey be the single mothers and the married women. This one na the opportunity for everybody. Abeg, I just God take beg una, make una come join Life Plus. Life Plus go dey put money for una table. Life Plus go dey make una better. Life Plus, e go make una life dey make wana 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 like diamond. I just God take beg una, beg I dey beg una, and I go never leave una for waste until una go come join this Life Plus. Until una go come dey make the same money wey be say me myself that dey make for this place. Until una go come dey chop the same food wey me dey chop for this Life Plus. Before I go leave una for waste, you understand? So as all of us still dey this head, ha, I go continue to dey disturb una till una go come enter this business. So come and grab your copy now o. Grab your copy, my brother and my sister. You understand me? So I don grab my own. No see the way I take hold my own join body. Make dem no come collect am for my hand o. Na make me just hold am like this, my brother and my sister. Make una no vex o. Na the way dey do me for body, jiggy jiggy jiggy. Na make me just hold am like this. I no see am the way I just take do am like this o. Make una come see join me, come see dey hold am like this o. My brother and my sister, money dey this business. I go drop my number as I first still talk am just now. Make una just call me jejeje. The way we just still take dey, then una go just call me. I go just put una through for this business. Una no understand me so? Then as everything just dey go wana wana wana, everything go just still make wana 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 for una side. You understand? I too like una o. Na make me dey come with this business o. I too like una, eh? Una no vex o. I no know na wetin I drink just now. Na im dey still dey do me wana wana for my mouth. You understand? I still dey let una dey know. Make una come o. Life Plus is real. Grab your copy. You know say as I be now, una wan be like me, or una wan make una even fair pass me, make una come o. See, we get many many products. If you want make your yellowness, if you want yellow, we get am. If you want bleach, we get am. If you want remove stretch mark for your body, if you want remove pimples for your body, if you want remove fatness wey dey your body, we get everything. If you want remove all the spots, all the dots wey we take farm for Africa that year, if you want remove everything, we get the product. Everything just dey nyafu nyafu. Make una come take am. Make una come grab the opportunity. Make una come grab the opportunity o. Grab your copy. Grab your copy. Na so I go still talk am reach for today o. Tomorrow I go still come with another gbedu again. Make una no forget o. Tomorrow make una dey wait for the second reggae. You understand me so? Make una come grab una copy o, my brother and my sister. Una come o. Life Plus is real. Life Plus is real. They will give you contracts, come with autonomous, everything. They will give you, you go use am take renew your document. No need for you go still dey go, wey be say business dey inside your house. You go go dey go Kaduna, dey go Abraka, dey go Enugu, dey go Owerri, go dey find wetin you wan take count, find contract wey you go take do your business, wey you wan take renew your document, wey be say Life Plus dey that place. My brother, forget all those things. Make you come Life Plus, come Life Plus, e go give wetin you go take renew your document o. Life Plus e go make you better. More you dey continue to dey bring customer, make dem come dey chop our food, more your money dey go. Na bye bye till tomorrow. I love you. Mwah. I'll drop my phone number for there. Make una collect my phone number, make una call me o. Una go enter this business the way na city enter. Nyafu nyafu, una go dey chop the money nyafu nyafu. Una go dey chop our product nyafu nyafu. Everything go make wala. You understand? Don't forget o. Make una see that button wey dey that place. Make una no forget to subscribe for me o. Make una subscribe for una pikin o. Una sister na everything. Subscribe. Subscribe for Life Plus, www.lifeplus.com. Subscribe. Bye.